airport te khushi nai. Not airport, rail station. Guys, etia tu moikhan Hotel Acacia punchise, to moi jun la bisna tu tai sabi. Towel para ki kuri na rakhi dise. Sai. Etu room tu bishi sundor ase. This time moikhan train aha tu kimsa kobo. Ghor tu bhal bhal bi pai ase de. Hotel Acacia ase de etu. Sabi? Almirah khan bi thik thak. Sabi? Khabole la yate bi thik thak banai dina ase. Water boiler aro cha khabo koile bi, green tea khabo koile bi thik thak rakhi dina ase. Guys, etia tu moi jun bi finally Hotel Acacia aina punchi jaise Dimapur. Etia around 4 PM te aina punchi jaise. Etia tu ghusol kuribo, pashap kurina olop rest kuribo, ena kurina kali morning olai na aro moikhan bosti jabole ase. Guys, dikhai dibo moikhan la hotel bi kinika ase, views khan bi dikhai dibo, etu karne video skip nakurina last tak sabi de koina. This is Hotel Acacia. Hotel Acacia la views khan enika ase. Jaga bishi bhal ase aro ghor bi eman neat and clean. Aro etu tu sabi sundor maiki khan pura sapha kuri ase. Sundor ase na ghor. Huh? Wow, that's good. Moi jun la bedding setting tu hotel te rakhise. Ena kurina views khan, jaga khan olop sabo karne moi jun airport te khushi nai. Not airport, rail station. Dimapur rail gate ase de etu. Dimapur la rail gate na. Dukan ase. Moi jun opor te uthi ase de flyover te. Sabi? Rail station na. Etia rail ahi ase, etu bi dikhabo. Kala train. Kala train ase de etu. Logo manu tu sabi. Chimti nisna enia hoise. Manu pura bhorta hoise sabi. Ha, logo logo. Bishi deri piche de aji berai ase de. After 2-3 years piche de ahina ase Dimapur te. Sabi? Baba Muslim ji bi tate jai ase. Passenger khan sabi, auto. Eman bishi ahina ase. Gate la jaga khan bi dikhai dise, etia tu moi jun hotel te jabole ase, moi jun la room te jabole ase de, jaina dikhabo. 303. 303 tu moi la room ase. Aro calling bell dabai dibo. Calling bell dabai le enika dorja khuli do. Hey, baba bi eman khushi paise. Sathi tai jun la room ase de. Sabi. Cha khabole ase. Chalo, chalo, chalo. Amul tu bishi dangor ase na, daba tu? Hoi, dangor ase. Wow, ki ki ase le? Amul, sugar, green tea, coffee. Aro cup tu ase. Hotel Acacia. Mineral bi duita. Aro etu London. Aro baba tu ghumai ase. Thik aram se. Tai la kameez bi boga. Bisna khan bi pura boga. So guys, koa nisna dinner tu order kurise. To dinner tu ki ki anise moi ekbar check kuribo de. Wow. Pork. Naga style ase de pork tu. Gahori na. Aro ekta wala bi sabo. Etu rice. Aro pork Naga style. Ekdam garam garam. And one. Oh shit. Hey. Etu bi rice ase. Moikhan duijon bohai ase na, etu karne bhat tu duita na. And the other one is Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Sabi, murgi la sabji na. Kile koile toh baba toh gahori mangso nakhai na. Tai murgi mangso mangi na ase, toh tai karne eman special banai na ani kena ase sabi. Na? Aro moi karne toh gahori tel banai dina ase. Guys, age te moi koa toh etu pork hoise, hoile bi etu la toh chicken ase sabi. Drumstick na, murgi la thin drumstick thakishe. Aro moi la toh gahori mangso ekdam pure Naga style sabi. Na, tel tel. Moi la favorite toh ahi jaise, ekdam tel. Toh etu toh rice. Guys, moi la plate toh ase de. Gahori la tel. Toh guys, etia toh bhat bi kha khatam hoise. Moi pork order kurina khaise. Baba toh chicken. Aro sabi, ami khan Nagaland te toh hoile toh Dimapur te ase. Mangso khan bi dangor dangor aro bishi bishi di thake. Bishi bhal para khaise, Naga style banai na dise na. Toh moikhan last time, last video te dikhibo Assam la toh na. Ghor bi eman letera. Tate la hotel toh ekdam comfort nai. Bisna khan hoibi, hotel hoibi, eman moikhan la room toh eman letera. Aro moikhan yate Dimapur te ahishe koile toh bishi sundor ase aro bishi standard ase. AC bi ase, bisna bi bhal bhal, bathroom khan sob bhal bhal thaki ase. Toh koa nishina bhat khai loishe etia toh, kha la toh moi video la nai. Toh ena kurina moi jun toh etia toh bhat khaishe, moi etia pani boil kuri ase. Pani boil kura khatam hoile green tea banai kena khai kena moi rest kuri kena kali morning, I think 6 baji eneka te moikhan move out kurina aro bosti jabole ase. To karne guys, kiman jon moi la video last tak sai dishe, apni khan ke bishi thanks, aro next video te log kuribo.